Lŏm bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ing, mơdah tơlơi yơt lê. Mông anai, mơnit anai, yua dah lŏm ta tui ta ƀuh ñu bình luận Facebook, ƀôdah amăng YouTube. Tui ih ƀuh tơlơi kơnuk kơna Yuan ƀing mă bruă asâo Yuan anŭn tui king kuê. Laih dơ̆ng anai hrah, tơ ñu yai janh anăn arăng anŭn tui anai đơ̆ng. Ƀu djơ̆ gơ̆ pô ôh, ƀing ñu kơnuk kơna Yuan tăm ñu mă anŭn tui ih ƀuh yua hơget lĕ ñu lĕ ta phá rối chống đảng, chống chính quyền tơ ñu hiư̆m ƀai tui ih ƀuh. Snăn, kâo čang blŭ snei. Msĕ si Blang Ksơr, Êluôn Ƀuôn Dap, King Kuê, ƀiădah ñu mă rup pô mkăn. Hlăm anăn msĕ si rơpia anai Thu Iban yơh, King Kuê. Leh ƀuôn hmei anăn msĕ si Y Thông. Y Thông dih anăn hruê 28, 30, 61, nao tơ wa, nao tơ anôk Thụy Sĩ, lĕ Yuan mâo mâo kỳ thị ôh, Yuan mâo tơm juă ôh. Ñu lĕ hmei pô gơ̆, ñu lĕ anai phung chống phá ñu lĕ. Si ih mĭn hmei chống phá. Ih lăng hmei djŏ mơnuih chống phá mơ̆ hĕ ƀuôn sang ayŏng adơi hĕ. Hmei mâo mâo chống phá ôh. Phung chống phá đoàn kết dân tộc Tây Nguyên anăn. Anăk Đêga drei anăn. Êluôn Ƀuôn Dap, King Kuê, Nay Blang, mơdah Nay Hri, Nay dah anăn, Rik Ksơr, mơdah Nay Đương, phung ñu mă janh anăn, phung anăn yơh. Leh Y Thông, leh anăn Y Thu Iban, phung anăn chống phá. Ñu anăk Đêga, nao dôk tĭng kơ Yuan, tĭng phung roh. Yuan ñu kơ djŏ, Yuan gơ̆, gơ̆ mčeh luar čang mdjiê anăk Đêga drei, čang mă lăn ala drei. Pơ ñu, ñu mčeh luar tui mơh. Pơ Yuan lĕ drei chống phá, ñu chống phá ñu. Ñu yơh pô chống phá anăn, ñu ƀu thâo ôh. Ñu chống phá Tây Nguyên. Ñu chống phá anăk Đêga drei wĭ đĭ kơyar. Pơ hmei mâo chống phá ôh, hmei phung đấu tranh. Phung tui duah tơlơi pă ênô, phung tui duah tơlơi đĭ kơyar, phung tui duah tơlơi jing lăn ala čar dăp ngư drei. Čang brei anăk Đêga drei mâo tơlơi mdrŏng sah, mâo công ty, ñu mâo anăn tương lai anăk kơčô drei tơdơi. Hmei mâo djŏ chống phá ôh. Hmei ñu pia phung đấu tranh Yuan pia. Ñu yơh pô chống phá dôk tĭng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơnuk kơna Cộng sản bi hriăm ñu. Yuan pia ñu sŏ ñu, mtô lač ñu. Lăn ala anăk Đêga, ñu thâo yơh, kơdrek dŭm dơ̆ dơ̆ ñu thâo yơh, ƀiădah ñu tui hlue kơnuk kơna Cộng sản mơh. Jing ñu, jing pô chống phá Tây Nguyên. Chống phá anăk Đêga. Chống phá ñu pia msĕ si, Yuan pia anăn ñu jing msĕ si phản bội dân tộc. Tŏ ñu mâo nhẹ ôh. Anai kâo čang blang anai phung ñu pia chống phá anai hŏ. Kâo hưn tă kơ ih. Hlei pô chống phá msĕ si kơnuk kơna Cộng sản lĕ chống phá. Lưu Bình Nhưỡng, sĭt ñu lĕ. Bằng cấp giả, chiến sĩ giả, thương binh giả. Leh anăn ñu lĕ anăn, ñu lĕ công chức nhà nước. Ñu lĕ anăn bị thoái hóa, biến chất. Ñu măt, ñu pia không có đạo đức. Leh sĭt ñu jing, ñu dlăng lợi phạm arăng, anăn chiếm lợi phạm arăng leh ñu chia cắt. Ƀiădah dah sĭt kơ lĕ anăn. Ñu mơnuih kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mơh. Leh ñu chống kơnuk kơna Cộng sản ñu lĕ anăn biến chất, thoái hóa biến chất. Leh chiếm đoạt tài sản, ñu pia chia cắt. Anai hĭn ñu arăng kĕp tŏ ñu, tŏ ñu sĭt ngă, tŏ ñu. Ñu chức vụ ñu, ñu wĭt kơ đa, ñu pia chức vụ ñu prŏng mơh. Ñu dôk ƀơi quốc hội. Leh ñu lĕ ñu mưč sa ƀing quốc hội kơnuk kơna Cộng sản, ñu pia anăn chống phá anăn. Ñu pia chống phá, hmei mâo mâo chống phá ôh. Hmei dih anai đấu tranh, čang giành lại độc lập, anăk Đêga hmei. Quyền tự do. Hmei čang mă wĭt lăn hmei, mă ƀing Tây Nguyên anăn. Pơ Iban, Y Thu Iban, King Kuê, Blang Ksơr, leh anăn lu thành phần msĕ si Nay Rit, msĕ Nay Đương, lu mta, Ksơr Rit anăn. Phung anăn, phung anăn ñu pia anăn sĭt ngă chống phá anăk Đêga drei. Mŭt kơ tĭng Yuan, tĭng kơ Tây, ñu pia tĭng kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Chống phá hmei pô mâo. Yơh mơh. Ih mĭn snăn hmei mĭn. Mĭn anăn yơh. Yua anăn ta ƀuh abih bang bruă tơlơi hơdip ƀing phung roh leh dơ̆ng ană ƀuôn sang ană biă ñu pô ñu kăn thâo lei. Yua anăn tơlơi hơdip ñu ƀuh Yuan hiăp, Yuan ñu djơ̆ yơh, ñu chống phá, ñu hil ta kiăng pơdjai, ta kiăng mă, ñu kiăng djai pĭ ta, ñu kiăng mă lăn ala ta. Yua anăn ană ƀuôn sang ta ră anai ñu ƀu thâo pơñen ôh. Ih ƀuh mơh, ñu nao čuă mơ̆ lăn tơ Hà Nội ñu dih. Ñu mâo čuă lăn Hà Nội ñu dih. Lăn miền Bắc yua hơget lĕ kơtŭng nao lăn dăp ngư ta. Ñu thâo leh, ñu ƀu dưi ngă ôh ta, ñu mă dăng ană ƀuôn sang ta pô yơh. Ră anai tui kâo ta ih mơ̆ ră leh anai. Y Thu Iban anai, leh đê. Leh dơ̆ng Nay Hrah, leh Nay Đương. Leh Y Rit Ksơr dơ̆ng, tơ ñu. Leh dơ̆ng King Kuê dơ̆ng. Ñu mă dăng Jrai Sel đôč. Yua anăn tơdah djơ̆ hăng luật quốc tế tăm arăng iâu pơƀut. Arăng lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ anai ƀu djơ̆ mơi ôh ñu lĕ. Ƀu yơh. Ñu tuh anai Jrai ta ƀing anai soh ngă anai ñu lĕ. Mơi mâo ngă ôh mơi ñu lĕ. Mơi mơak mơi. Ƀing dăng Jrai ñu ƀu kiăng ôh, ñu kiăng dŏ hăng mơi yơh. Ñu ngă dăng tơ ñu, ƀu yơh. Yua anăn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang brei tơ ih thâo pơñen. ƀing hlơi mă bruă kơnuk kơna Yuan ră anai. Brơi ih tiar abih bang akŏ dlô tơ ih, ih mă bruă brơi thâo kơ ană ƀôn sang, ană biă tơ ih pô. Yua dah tơlơi hơdip mơnuih ră lĕ ñu hmâo mơguah ñu hmâo tlam. Ih thâo mơ̆ ơi yă đưm đă ră hlâo dŭm rơnŭk laih ta dŏ, dŭm gưl, djuai mơnuih ta dŏ anai yơh. Blung hlâo laih ta dŏ tăm rơnŭk ih thâo, tui ta hmư̆ mă anŭn lịch sử anŭn mă mơ̆ng rơnŭk Bảo Đại hă. Laih dơ̆ng truh pơ rơnŭk Nguyễn Văn Thiệu mơ̆. Laih dơ̆ng truh rơnŭk Hồ Chí Minh anai. Hlâo kơ anŭn lĕ Mi ta dŏ lĕ mơ̆. Prăng ta dŏ lĕ mơ̆. Kiăng Prăng ta dŏ kơ Mi. Kiăng Mi laih dơ̆ng ta dŏ kơ Bảo Đại, Bảo Đại hăng Thiệu anai. Anŭn ngă hơnai ta dŏ hăng Cộng sản anai. Yua anŭn ta ƀu pơmĭn ôh kơ tơlơi anŭn. Hiư̆m pă ƀing Cộng sản ñu tui dŏ nanao mơ̆, ñu ƀu dưi nanao ôh, ñu hmâo quy luật ñu laih. Yua anŭn ƀing ih ră anai ƀing dŏ ngă asâo Yuan hơnai lĕ tŭt akŏ tăm mă bruă anŭn mŭt anŭn akŏ mŭt kơ wơ̆t ană biă mŭt abih mơ̆ng gŏ Yuan tăm yơh. Adung pham ta pơkŏn sơrơi dơi hiư̆m pă ta ih pơmĭn. Mơi dŏ pơ anai mơi đang yơh, mơi dưi chỉ trích, mơi dưi ƀuah tơ ih, mơi dưi ngă, mơi djơ̆ mơi ƀuah mơi kiăng pơdjai tơ ih ôh. Mơi ƀuah tơ ih kiăng tơ ih thâo kơdŭn tơ ih thâo plih, ană čô tơ ih sơrơi dơi mơ̆ tơdip. Ƀing ih, ih djai năng yơh. Ñu ƀing ih pơmĭn lĕ ih mă bruă Yuan, Yuan kiă kriê tơ ih. Plơi kơ pô, kơ thâo. Ñu tơ mă bruă Yuan mă tơ ñu djai hiư̆m pă, ƀu mă Yuan anai ngui tơ ñu. Yuan mơ̆ ngui ñu lah. Lĕ yua ană Jrai ta yơh, anai ngui tơtông čing tơm. Yuan tơ kơnơ̆ng mơ̆ng tlam anŭn 5 mông, 6 mông, Yuan pia anai ñang gơ̆ hră ñang. Anai tŭt mă ƀơi anŭn. Laih tơ brơi mă prăk phong bì lah 100. 100.000. Tơm ƀơi anŭn glĕ yơh kơ ñu. Pô dŏ krŏng mă mơ̆ng tlam truh dah laih, ană Jrai ta pơ. Nao. Laih dơ̆ng. Anai čoh luh lĕ ană Jrai ta mơ̆, anai čoh luh. Skông ñu lĕ ană Jrai ta mơ̆, skông. Ih ƀuh yơh. Ƀu Yuan anai skông ta mơ̆. Hơi kâo lĕ ƀu djơ̆ than ih sem lăng ih. 54 dân tộc anh em ñu lĕ. Ih anh em mơ̆ ñu hă. Ih ƀuh mơ̆ Jrai ta djai Yuan mơ̆ng Hà Nội anai trŭn anai skông. Ih sem lăng ih. Kâo hiăp nội kâo săč mơ̆ kâo čưng. Ană ƀôn sang đơi yơh. Pô khăp kơ ta pô. Yuan ƀu khăp, Yuan ñu khăp ih, ñu lợi dụng ih. Mơ̆ng ih djai ñu pia hră ñang. Pia anai bông tơ anŭn yơh. Tăp năng bông ih anai blơi mơ̆, ñu mơ̆ blơi free lĕ mơ̆, ih blơi mơ̆ bông. Dah ih mă bruă công chức nhà nước lĕ hiư̆m pă, ñu tăng bông anai ih. Bông kơ 5 triệu ñu lĕ 20 triệu ƀuh yơh. Bông 20 triệu ñu lĕ 50 triệu ñu lĕ. Tơ anŭn yơh. Bông ñu anŭn, ñu pia anai can thiệp, ñu pia anai lĕ quan tâm. Ñu đảng, ñu lĕ quan tâm người dân ñu lĕ. Thậm chí ană bông anŭn ană ƀôn sang ñu pô ñu mă skông, ană ƀôn sang ta pô skông. Yua anŭn ta, tui mơi ƀuh, kâo ƀuh tơ anŭn yơh, abih bang. Snăn kâo čang răk ƀiă kơ tơlơi danh sách phung kơnuk kơna, phung mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu pia chống phá Tây Nguyên dập ngư. Kết cục ñu ƀu mơ̆ mơak ôh. Anai. Ñu čih trên Đảng Cộng sản Việt Nam tiêu diệt, mơdah anŭn tiêu diệt, mơdah anŭn diệt chủng người dân tộc Gia Rai bằng thuốc độc ở tỉnh Pleiku từ năm 90 cho đến năm 2023. Tal sa Rơmah Đă làm bí thư huyện Chư Sê. Dua, Đă, Rơmah Đă. Dua, Siu Hồng làm hiệu trưởng cấp 3 huyện Chư Sê. Dua. Tlâo, djai, djai. Tlâo, Kpă Ayit làm hiệu trưởng cấp 2 xã Nhân Hòa. Tlâo hă. Mă pă, Kpă Jô làm tòa án huyện Chư Sê. Rơma Siu Krinh làm chủ tịch xã Ia Kê. Năm, Siu Met làm chủ tịch xã Ia Triêng. Kơjuh, Rơmah Thanh làm công an xã Ia Rong. Tám, Kpă Toan làm công an bí mật xã Ia Hru. Chín, Kpuih Pra làm chủ tịch xã Ia Hla. 10, Kpuih Char làm thầy giáo xã Ia Dreng. 11, Nay Tơr làm chủ tịch xã Nhân Hòa. 12, Rơmah Hồng làm chủ tịch xã Ia Hru. 13, Siu Ê làm chủ tịch xã Nhân Hòa. 14, Siu Đưng làm chủ tịch xã Nhân Hòa. Rơmah kơ anai, huyện, làm công an huyện Chư Sê, 16, Rơmah Tuấn làm công an viên xã Ea Hru, 17, Siu Bích làm chủ tịch xã Ea Lê, 18, Siu Jot làm bí thư xã Ea Hru, 18 čô. Lĕ, mơ̆. Phung chống phá anăk Đêga drei dŏ tơ̆ng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anăm djai mơ̆. Djai mơ̆, phung anai chống phá lah, chống phá drei. Chống phá anŭn đoàn kết dân tộc Tây Nguyên, phung anŭn chống phá. Drei hăng Yuan mơ̆ mơ̆ anh em ôh, Yuan, Yuan họ Nguyễn. Yuan họ anai họ adih, drei mơ̆ họ drei djuai. Djuai Siu anai, djuai Ban anai, djuai Ksor anai. Ha, djŏp mơnơ̆ng ta anai, djuai anai anai, ƀu mơ̆. Anŭn ta đa mơ̆ anh em ôh. Anh em dựa vào tình nghĩa, tình người, anăk mơnuih drei. Yua ñu Yuan hăng drei anh em, anăk anh em drei ayŏng adơi, ñu mơdah ñu iâu drei ayŏng, mơdah ñu iâu drei adơi. Lĕ anh em drei láng giềng thôi. Không có anh em chung một ñu pia anŭn, nhà mơ̆ mơ̆, anai mơ̆ nhà anŭn, čar ñu mơ̆ thê, čar ñu mơ̆ thê. Ñu tlĕ lŏn čar drei. Yuan ñu čeh luar, ñu tôm blang ih, brơi ih, ñu pia phản bội Tổ quốc, phản bội đất nước, blang ñu brơi ih, chống phá Ƀuôn Thuột, chống phá anăk Đêga, brơi wĭ mơ̆ klĕ đa, ƀu Yuan plư ih, ih thâo, ih mluk đe, ih mluk. Mluk tê kơ lăng. Ih thâo mluk kơ ih thâo, thâo tơlơi Mi thâo, thâo tơlơi Prăng thâo. Mluk. Anai tui kâo pah pah ih biă tui, kâo ƀuh anai tui mơču ruai mơ̆n. Ƀing rơgơi lĕ, jing, ñu lĕ anŭn mă bruă kơ Yuan yơh ngă asâo Yuan. Pơ ƀing pơtô lĕ ñum pai hĭ yơh. Anŭn ñu ruai kâo sĭt tlao yơh ană Jrai pê ta. Ñum pai hĭ măt hĭ thâo yua kŏ tơlơi ta. Pơ kơnơ̆ng ƀing đaŏ đĭ yơh thâo khăp lŏn čar, thâo đuaĭ hyu pơdih đuaĭ hyu pơ anai. Tơdah ƀu hmâo tơlơi đaŏ ta lip pih yơh. Sa rơdê sĭ rơjing lĕ. Kâo lĕ ih tương lai ih sa rơdê ană kơčô ih nao ta tlâo. Anŭn yơh. Mơ̆ tơlơi hơdip, mơda tơ lŏn ala tăp ngư mơkăn. Laih anŭn ih iâu djuai ania ƀâo lĕ ñu dih. Pơ ƀing ñu sĭ ñu jing tui. Ñu lĕ ta anŭn, ñu lĕ ta chống phá. Ñu mơ̆ mơ̆ hĕ, ba đời hĕ. Một họ làm quan cả họ được nhờ chưa chắc. Mơ̆ mơ̆. Yuan lĕ. Sa rơdê anŭn, djai hĭ ñu anŭn, ană kơčô ñu, arăng yua ƀiă ƀiă, arăng ƀiă anŭn lui hĭ anŭn, sĭt sĭt anŭn. Cơ tướng, arăng cơ tướng anŭn, phung kơnuk kơna cộng sản anai lĕ, chủ, drei lĕ công cụ lao động ñu. Drei lĕ công cụ ñu pia bộ máy ñu, ñu pia anŭn, mơsĕ si gơgă bơ̆k ñu jah ñu koh yơh, ƀah anŭn sat yơh gă, mơsĕ gă mơkăn. Djai ƀing anai 18 čô djai, thâo pơmkăn. Laih pơmkăn anŭn ñu lăng anŭn tư tưởng, ñu lăng thêm thêm biă lăng, čang wê wê biă anŭn Jrai lĕ anŭn. Djai hĕ brơi pơmkăn đĭ. Anai mluk kah. Čem jrao kơ. Čem jrao kơ. Djai. Đaŏ ŏng. Anŭn ta ƀuh kơ dih anai ƀuh hmâo pha ria lơi tơ ih thŏng anai, anai ih thŏng anai. Laih dơ̆ng, anai rah, laih anai đương ƀing ñu lợi dụng anăn tơgơ̆ anai. Ƀing ñu anai, ƀing ñu anai djai mơ̆. Laih dơ̆ng wơ̆t, chính quyền anai djai mơ̆ tơ ñu. Tơ ih thu ih ban anai djai mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai ih ƀuh mĭt wa ih ƀuôn sang brơi ih pơñen. Pih păng tơm kơ tơlơi mơi pơhiăp. Tui huĭ dah ƀing ih ngă bruă kơnuk kơna ƀuh mơ̆ hă. Yuan ñu čơkông, Yuan mă čơkông tơ ih ôh lah. Brơi ih thâo pơñen tơ anŭn, anŭn mơi ruai tơlơi čun tơ anŭn, bơni ayŏng adơi ƀuôn sang tơ ih sem lăng mơi ruai.